Ku Southern Region zinthu zavuta kwambiri. Madzi aphulika m'mapiri osiyanasiyana komanso anthu ambiri amwalira. Zimene zikuchitika ku Blantyre panopa zinachitikaponso mchaka cha 1994. Mu nthawi imeneyo pa dziko lapansi panabwera namondwe ovuta kwambiri. Kunali Cyclone Julita, Cyclone Gerard, Cyclone Nadia komanso Cyclone John. Anamondwe onsewa anabwera chaka chimodzi cha 1994 ndipo anawononga kwambiri. Kumalawi kuno mwachitsanzo Cyclone Nadia anavutitsa mpaka na kupha anthu angapo maboma Nsanje, Chikwawa, Mulanje komanso Zomba. Anthu ambiri akamaona namondwe komanso kumva mayina awo amakhala odabwa kunena kuti kodi mayina amene amaperekedwa kwa namondwe amenewa amachokera kutiko, nanga amene amapereka ndi ndani? Mwachitsanzo apa tikunena za Cyclone Freddy amene akuvutitsa ku Blantyre ndi madera ambiri aku chigawo chakumwera. Ndafotokozanso kunena kuti 1994 dziko lapansi linaona namondwe ovuta kwambiri monga ngati Cyclone Julita, Cyclone Gerard, Cyclone John komanso Cyclone Nadia. Ndiyebe ambiri amakhala odabwa kuti kodi mayina amene amaperekedwa kwa namondwe amenewa amene amapereka ndi ndani? Chifukwa kuyambira kalekale mphepo yopita imati ikatuluka pa nyanja, anthu aku Philippines ankayitchula kuti typhoon, ku America ankanena kuti hurricane, komanso ku Africa kuno tinkangoti cyclone. Pachichewa makolo athu ankangonena kuti napolo wamwamba. Timaona ngakhale masiku ano madzi akangophulika muphiri kapena sinje ukadzaza kwambiri anthu amene akuti ndi napolo. Komanso nthawi zina zimatha kutheka unaona kuti mphepo ikubwera kwambiri mmwambamo, anthu amene akuti napolo ameneyo ndi wamphepo. Nthawi zambiri madzi aja akamaphulika kuchoka mphiri amagwetsa miyala, ndi miyala ija nthawi zina imalira atu imeja kamamenyana, imalira ngati ng'oma. Ndi mudzamva makolo athu akale amene kuti amene ndi napolo, mizimu ya makolo imayimba ng'oma pamene chinjoka chimadusa pakati pa madzi. Zimene ziyazo ndi zikhulupiriro za makolo athu, koma zoona zake zoona kuti amene uja amakhala namondwe amene amatchedwa kuti cyclone. Ndiyebe kuyambira kalekale mphepo yoopsa ikatuluka pa nyanja pamenepa inalibe dzina leneni. Ku Philippines amati this is typhoon, ku America hurricane, ku Africa kuno tinkangonena kuti cyclone, makolo athu napolo. Mu 1953 akatswiri za nyengo pa dziko lonse lapansi anasintha plani ndi kuyamba kupereka mayina kwa namondwe amenewa. Tiyerekeze mwana akabadwa, nthawi zambiri timapasa dzina kuti iwe ndiwe John, iwe ndiwe Marita, iwe ndiwe wakuti, ndi cholinga choti timuzindikire mwana uja. Ngakhale agalu pakomo timapasa mayina kuti iwe ndi Bruno, iwe ndi Swagi komanso ena otero. Ndiye poyambirira penipeni anamondwe amenewa analibe mayina enieni. Mu 1953 akatswiri za nyengo anaona kuti ndi chabwino kuti anamondwe amenewa aziperekedwa mayina, komatu mayina amenewa ankapereka chikazi komanso ankagwisa ntchito alphabet. Tiyerekeze namondwe atuluka mu January, ndiye kuti amampasa dzina kukhala Agnes. Wina akatuluka February adzampasa dzina kukhala Betha. Akatulukanso wina ndiye kuti adzakhala Cecilia, Dorothy kapena Ellen. Mayina amenewa amakhala chikazi komanso ankagwisa ntchito alphabet. Zimatha kuthekatu pa chaka chimodzi kutuluka namondwe okwana 10. Ndi akatuluka oyamba amayuza alphabet A, wachiwiri alphabet B, mwapitabe C, D, E, F mpaka N. Ndi imene amapereka mayina amenewa amagwisa ntchito alphabet. Komanso mu 1953 imenewo ankagwisa ntchito mayina okhaokha amene ali achikazi. Tinamvapo za Cyclone Emily amene anadusa ku Zimbabwe, komanso Cyclone Katrina wa ku America. Mayina onsewa atu ankaperekedwa ndi akatswiri ona za nyengo amene mu 1953 anakhazikitsa lamulo lina kuti ndi kwabwino kuti azipereka namondwe akatuluka azipasa dzina lachikazi. Pofika 1970 bungwe lomenyera ufulu wa azimayi ku America linachita zionetsero zodana ndi plani yopereka mayina achikazi kwa namondwe.
bungwe limeneli linkaona ngati ndi chipongwe chachikulu kwambiri kuti namondwe akatuluka pa nyanja, mphepo yoopsa ikatuluka pa nyanja, azipasa dzina lachikazi. Ndakuwuzani kale za Cyclone Amene amene avutisa ku Zimbabwe, komanso Cyclone Katrina wa ku America. Ndiye panali mayina ambirimbiri achikazi amene amaperekedwa namondwe akatuluka. Bungwe limene linaona kuti sizoona kuti azipereka mayina amenewa, ndipo linachita zionesero kupempha akatswiri ona za nyengo pa dziko lapansi kuti asinthe plani imeneyi. Mchaka cha 1979 akatswiriwa anasintha ndikuyamba kupereka mayina onse kwa namondwe. Ndikanena kuti mayina onse ndikutanthauza kuti amatha kupereka dzina lachikazi, komanso nthawi zina amapereka dzina lachimuna. Mphepo ikatuluka pa nyanja amatha kuipasa dzina kukhala John kapena Mary, kukhala Willard kapena kukhalanso Marita. Nthawi zina zimathanso kutheka kuona kuti pirate captain amene waona mphepo imeneyi amapereka dzina lake, la nzake kapena la ukondedwa wake. Tikanena kuti pirate captain ndi munthu amene wachita discover mphepo imeneyi. Pali anthu amene amayeza za meteorological department kuja, amayeza ndithu amene amatchedwa kuti ma pirate captain. Ndiye akaona mphepo ija kuti mphepo ikubwera, ndiye uja ngati dzina lake lili John, amatha kungopereka kuti Cyclone John, kapena mwina amatha kungoganiza ona kuti okay, paja mkazi wanga dzina lake ni Mary, amatha kuona kuti Cyclone Mary. Kapena mwina ndi zake wina kamakonda kumamowa dzina lake Isaac, atha kunenanso kuti Cyclone Isaac. Ndi mmenenso mayina amatha kubwerera, koma nthawi zambiri amagwiritsa ntchito alphabet. Umutu ndi mmene mayina a namondwe amabwerera. Ndiye panopa kumalawi kuno tili ndi Cyclone Freddy. Iyeyu anabadwa pa 4 February mdziko la Australia. Wakhala kuyenda kuchoka kumeneko mpaka na anadzafika ku Mozambique pa 19 February. Atafika kumeneko anaonongako ndithu, kenaka anadzati osaonekanso. After 2 weeks atasowa anatolerana ndikuyambanso kuyenda. Akatswiri za nyengo anachenjeza kunena kuti Cyclone Freddy akhala kufika kumalawi kuno loweruka pa 11 March, komanso akhala kudusa ndithu madera osiyanasiyana kuphatikiza Zomba, Mangochi, Machinga, Chilazo, Cholo, Mulanje, Palombe, Chikwawa, Nsanje ngakhalenso Blantyre. Anachenjeza zimenezizi. Pofika pa 11 March anthu ndithu anaona mvula yamba, mitambo yamba kukumana ku Blantyre, ngakhalenso mvula yambiri imamenya ndithu. Usiku wa pa 11 March iyeyo anafika kumalawi kuno, makamaka ku chigawo cha kumwera chonse. Ena afe timakhala ku Blantyre kuno ndipo taziona zimene zikuchitika. Inali mphepo yosakhala bwino, usiku wonse anthu osagona, mwamba ndithu mmalira ngati mukulira ngati chivomerezi, koma ili mphepo zimene zinaonesera kuti china chake chikhoza kuchitika. Pofika mamawa pa 12 March anthu aona zopsa kwa basi. Ku Palombe madzi aphulika mphiri, anthu ochokera kwa amfumu anyambalo akusowa pokhala pamene nyumba zawo zagumuka. Anthu akumalawi kuno ndanena kuti akaona madzi ataphulika mphiri amene akuti Napolo, ndipo anthu akumeneko panopa akunena kuti Napolo, ngakhale mutamvera munkhani zosiyanasiyana akunena kuti Napolo waphulika ku Palombe. Koma zona zake zona kuti madzi akachuluka mvula ija ikugwa kwambiri, akhale kugwa for more than 2 days kuno ku Blantyre. Ndiye ikamagwa chonchija madzi aja amakumana ndi apansi, famphiri muja amakhala madzi, ndi amakaphulika. Akaphulika anthu akumalawi kuno amene akuti Napolo. Ndi zimenenso zachitika kumeneko ku Palombe, kupezeka kuti madzi aphulika mphiri, anthu aku amfumu nyambalo akusowa pokhala, nyumba zawo zagumuka, ndipo iwowa akunena kuti ameneyo ndi Napolo. Kumangochi Monkey Bay asodzi atatu amwalira adakumana ndi Cyclone Freddy pakati pa nyanja. Iwo watu anapita kuwedza nsomba, koma anachenjezedwa ndithu kunena kuti Saturday kukhala mphepo yopsa imene kubwera kuchoka ku Mozambique. Ndiye iwowa anapezeka kuti sanamvere, anapita pakati pa nyanja kukawedza nsomba. Ali pamenepo anakumana ndi mphepo imeneyi ikubwera, ndiye inachita capsize bwato lawo lija mpaka na onsewa tikunena pano asowa. Apolisi asimikiza kuti anthu amene asanapezeke ndi kunena pano asowa ndithu, kusonyeza kuti Cyclone Freddy ameneyi anadusa mwamphamvu kwambiri ndipo waamiza. Kutcholo kwachitikanso landslide, miyala ndi madoti
yagudubuzika kuchoka mphiri mpaka kutseka msewu uja wochoka kutcholo kupita kumakhanga kunsanje. Ndiyenso anthu akumeneko kutcholo pamene anaona miyala ikugudubuka kuchoka mphiri anayenanso kuti amene ndi Napolo. Ndakuwuzani kale kuti zikhulupiriro za anthu akumayiko zimakhala zimenezo. Kumulanje ndi kusanje nakonso kwavutiratu pamene nyumba za anthu zagumuka. Mukapita pa mkando kukambenje kaya ndikuti kumene kuja kuli nsinje wina kumatchedwa Thuchira unasefukira ndikupezeka kuti kunyamula ndithu zokudya zinthu zosiyanasiyana ndithu ziweto zapita ndi madzi kumeneko komwe kuti anthu akusowa pokhala. Kuphiriranso ku Blantyre kwaphulika madzi amene akutchedwanso Napolo. Nkhani yakonso ndivuta kwambiri. Mu 2013 anthu amene wawa anachenjezedwa kuti achoke mphiri limeneli chifukwa oyeza wanayeza kunena kuti mmenemo muli madzi ambiri kwa basi, komanso akuti pansi pa phiri limeneli pali chiphalaphala chimene chikuoneka kuti nthawi inake chizaphulika kukhala ngati volcano. Anthu amene anachenjezedwa ndipo nthawi inake anapezera malo mbali ya kumachinjiri. Mukapita kumachinjiri mbali ya ku area 10 kumene kuja kuli malo inake amatchedwa Fete. Ndiye anthu amene wanawawuza aboma kuti asamuke apite kudera limenelo, koma ena ndiye ananyozera ndikumakhabe pompo. 2013 ndikunenayi lero tikunena pano ndi 2023 madzi aphulika kumene koko ndipo anthu ambiri amwalira. Kuchilobwe kwachitika zoopsa pamene madzi aphulika, miyala kugudubuzika ndikukaphwasula nyumba za mapulani zokongola zagudubuzika ndithu, miyala imagudubuka kuchoka mphiri ndikumagumula nyumba zimenezozo. Anthu ambiri akukoloka ndi madzi chifukwa pamene miyala imene imagudubuzika madzinso amaphulika ndikumapita kumene kukhala anthu, ndipo anthu ambiri akukoloka kumene koko, ndipo mitembo yoposa 20 yapezeka kale. Kunapita atu kumene kwa Malawi Red Cross Society, apolisi ambiri mwina mwaziona zimenezo pa social media. Mitembo ndithu mafukulidwa kupeza kuti mafukula mapeza kuti munthu wokufa ndi uyoyo. Anthu kumaona ndithu mitembo ikudusa mu madzi odzaza ndithu kumanyamula mitembo ya anthu kumapita kufika kumene kwatola nkhani kumafunsa anthu kumanena kuti ayi apatu panali nyumba, panali ana, panali mayi ndi bambo onse apita ndi madzi asowa. Zimene zizi zosakhala bwino. Mukapita ku Ndilande madzi aphulika mphiri, anthu enanso amwalira ngakhale nyumba zambiri zaonongeka. Kumadera a Zambia ndi Safarawo nyumba zoposa 6000 zagwa. Zambia ndikana kuti Zambia sindikunena kuti Zambia ukunja yayi. Ku Ndilande kuli dera lina limatchedwa Zambia. Ndilande kuli madera ambiri, kuli Baghdad ili konko, ngakhalenso madera ambiri akunja amapezeka kumeneko. Ndiye kuli dera lina kumene kuli limatchedwa Zambia komanso Safarawo kumene ku nyumba zoposa 6000 zagwa. Inu mukudziwa kuti nyumba zambiri zakumeneko amangira njerwa kapena zidina zosaucha. Ndiye ndi Fred wake ameneyi ndi chifukwa chake zinthu sizinathe bwino. Panopa tinene zoona kuti it's high time kuti boma lathu liyambe kuchita zinthu zakupya. Manyumba amene wasamaloledwe kumangidwa m'matawuni ngati Ndilande akuyenda kuchotsedwa manyumba amene aja ndi kumangidwa nyumba zabwino